Tunia hi episode 10 ini ngai diu ahi. Yuri jong atui kilah ding chun anung che in ahile, chupet hin Kang Hwa in atui chu akama ana henglut chet in, Yuri in jong a-it val in apeng in akisen jeng in ahile, Kang Hwa in jong tijat tah in atui chu ahin setdoh in, aumchan chu Min Jung hi alungdong kei jin. Ibola hitia chu kisen nahi ham atin ahile, Yuri in jong ahin geldoh in akiphalam kei jin. Kang Hwa jong chu alungdon man in thipbeh in aum tai. Yuri jong gangchal in in a pat chun ahung potdoh in, kakam jong tah hi o, sei lou lou ding kasei jin. Ibola chipen tah chu ana neh mong mong ham tin alunghang kei je. Min Jung in Kang Hwa koma ibola naneh ham ati in ahile, Kang Hwa in, kei chun atui po a chu akijih pol mei mei kahisah ahi ati in Min Jung in, chapang kum 6 khat in ajih pol mei mei jong chu ama dinga drawing hi chu la ati in ahile, Kang Hwa in, henge nasei dih e ati in Min Jung in, khatnu jong chu chevanga hitia chu kisen a apen lou ding dol tah ahi ati in ahile, Kang Hwa in, alunghang thei mong ahi, kei hijong leng kalunghan ding, kei hi deh deh leng kasamset ding ahi nalai je ati in Min Jung in, chuchu hi ahile ibola nana neh ham ati in Kang Hwa jong akiphalam in thipchet in aum tai. Min Jung in ajipa chu numei ho lah chun ahin huhdoh in ahile, Gyun Sang jong hi kiphalam tah in aum in Hyun Jung in, Kang Bin golhang pa counseling nana bol jeh a hitia chu um u ham ati in, Gyun Sang in kavet pet chun depression jong imacha anei pon, a normal that e ati in ahile, ajinu hin achuti le ibola ama le ama kithat ham ati in, Gyun Sang in jong kahepoi ati in alungdong kei jin, hospital a counseling kichai a toilet a galut na ahile, Kang Bin hi ana um in, Kang Bin hin depression anei e ti in, nei jihpeh thei dem ati in ahile, Gyun Sang in nanei lou chu kajih thei lou ding ahi tin ada in, Kang Bin in ka club uva adei jeh uva kasei ahi bouve, vetsah mei mei ding ahi bouvin. Hutia najih nom lou le atin kipah tah in achedoh tan, aumchan chu agel in ahile, Gyun Sang in ama le ama kitha nomna mel jong imacha apu hih e tin alungdong kei je. Kang Hwa jong a imut kon hin kiphalam tah in lupna chunga chun akaldoh in, Min Jung koma pickup helper nu hi hoiya namu masat pen ham atin ahile, Min Jung in, Seowoo school a imu ni lhon a chu ati in ahile, Kang Hwa in, o hi ngut chu ona ati in, Min Jung in, ahilou ahile midang ihol ding hitam ati in, Kang Hwa in, ibola midang ihol ding ong ati in, Min Jung in, Seowoo nu toh akilo jeh a nangin jong nopmo nasah ding ham kati jeh a kasei ahi bouve. Seowoo hi angailut jeh ham, ken jong ama hi kangailu chom e ati in, Kang Hwa in, nang jong Seowoo nu nahi chu la ati in ahile, Min Jung in, ahin nai ki imut tan avai gei je ati tai. Yuri a room alhun hin calendar chu ave in, kachena ding la anai cheh cheh tan, ken la imacha kaboldoh pon ati in ama jong hi alunggim kei je. Jingkah hin anu in a room agavet na ahile, Yuri hi amu lou phat hin, chanu chu akou in, na u hoilai a che ham ati in ahile, Yuri naonu hin, achedoh pet bou chu kamu in hoiya che ham kahepoi ati in ahile, anu hin hoiya che che jeng ahi dem tin alunggim kei je. Drawer chunga naosen von kikoi ho chu khatcha aum tapon ahile, anu jong hi alungdong kei je. Apa in fridge aga hon ahile, a fridge sung uva neh ding kikoi jouse chu khatcha ana um tapoi. Yuri in neh ding jouse chu Min Jung chedoh kah hin a in uva hin achoi jin, Min Jung umlou kah hi lhagao ho chu ban nodoh ding ati ahi. Room ho jouse chu ban neicha in lhagao ho chu ahol tan, chapangnu kichepna ho jong chu ahol in ahile amu pon. Drawer lah ho jong chu ave lele kit in ahile amu pon. Achaina pen a Kang Hwa teni room a chun agalut in, aman jong amu lou phat in chedoh ding agot na ahile, hetna khat anei jin. Bell achoi chu alo in ahile, lhagao pa chu ahung chomdoh jet in, nang koi nahi a, hiche bell chu nangin nachoi ham ati in. Yuri in chulai mun a hin um tahih in kati neilou ham tin aphoh in, hiche pa seh seh chu hilouvin, numei dang khat jong, virgin ghost kiti khat jong hi ana um in, amanu hin Kang Hwa hi ana deichat kei a, akom kom a hi ana um a, Min Jung toh akichen jeh a hi Min Jung chunga hi ana lunghang ten dan ahi. Yuri in ibola Kang Hwa nung najui lele ham atin ahile, khatnu hin nang koi nahi ham, anu nahi ham ati in. Yuri in kathoh jou mong mong tapoi tin alunghang in ahile, khatnu hin ibola kachunga nalunghan ham, namel ahoi in, natahsa hi nikhat neijahsah in ati in. Yuri hin ipi kasei e tin alunghang kei je. Kang Hwa le Geun Sang in bu aneh pet lhon hin Geun Sang in Yuri in Min Jung hi ipi ti phatah a ahet hidem lungdon aum e. Min Jung jong khohelou tah in aum in, aumdan hi ngolhoi tah ahi atin ahile Kang Hwa in nang joh chu ngolhoi tah nahi chu me atin Geun Sang in kahin lunggimpi jeh a kasei hi chu me, ne loi loi jin lang therapy a che loi jin, Doctor Jang seminar a che tuni le hung kile ding ahitai atin. Chupet hin anunga Doctor Jang hi ana dingin ahile Geun Sang akin in, sei ding ahetlou manin seminar a nache chu nom nam ati e. Chupet hin Yuri nu hin Kang Hwa hi kimutopi dingin ahin phone tan. Kang Hwa jong Yuri nu kimupi ding chu mun khat ahin agache in, Yuri in school a atoh le pick up helper a apan chu anu in ahet nom jeh chun aseipeh in, anu hin achanu amu nom jeh a abol jong himaithei ahin, hiche thu hi najinu in ahet tam atin ahile, Kang Hwa in ahepoi, Yuri in seidohpeh hih in eitin, kajinu in jong lim a amu banga Yuri mel toh kilou dan in agel in, imacha bol thei jong kaneipoi atin ahile, anu hin ipi nabol thei ding ham? Imacha nabol thei aumpon, hitia naum ding kahet jeh a kahung kimupi nahi. Yuri ahung kile mana nachanu jong najinu koma nalahpeh thei thil ahipon, ama jong nachanu dinga anu hi chu me. Hoilai muna natong jongle Seowoo akimupi thei chu kakipah lheh jengin, ipi bol thei um ham ti hi chomkhat kigel phot hite. Thil umdan hi nachangin handle thei pon nate atin, Kang Hwan kiphalam tah in kamaseipeh lou nopmo sa hih in atin ahile anu hin, ibola kiphalam tah a nakon ham hung dahdoh in, koma jong ngaidam thum hih in atin, amani jong chomkhat pi chu thipbeh cha in atou lhon tai. Akihou chai lhon hi anu jong bus a akile tan, aphone chu aladoh in, Kang Hwa te family lim chu aveve jenge. Yuri in Virgin Ghost nu chu abil a pam langa ahin kaidoh in, khatnun nilhan atin ahile Yuri in, kalhadoh ahile avela nahung kit ding ahin, mun khat na hi kahen chom a nacha theina lou dinga kabol ding nahi atin khatnu hin, hoilai a kipatna hung kondoh nahi ham tin aphun hen hun in, ama jong ajam got ahile Yuri in asam a chun anung kai kit in, chupet hin Saman nu agalhai lut in, ipi bola, abang le hung in nitia, abang le che nitia nisol lele ham, kabel jong hi itih kah na nalahdoh ham atin Yuri in abil kol a chun, amanu hi Virgin Ghost chena ding neilou ahin, ama hi kahin puipeh ahile na performance hoi ding hi chu me atin ahile khatnu hin, adan chu neijohdoh got hi chu lana atin Saman nu chu akou in, nang hi Saman nahi ham atin, Saman nu nunga chun, Geun Sang nu neo Saman nu chu ana dingin, nangnu hi bana kihol hol atin, khatnu chu ajamin ahile aman jong anung hi adal tan. Saman nu in amanu khu Saman phatah nahin, hiche nu holna lama khu genthei tampi tah ana thoh ahi. Ahimhima local thilhapa chu nanodoh hitam atin ahile, Yuri in, kipah tah in henge mun khat a kasol tai atin, Saman nu in, hoilai a nasol ham atin ahile, Yuri in, mithi lhagao ho tampi tah umna kasol e atin, adan hi khatte in ko koma hi asol in ahile, khatpa ajam got ahile, khatte in ko hin ana bolchah tauve. Saman nu in kindergarten a nache kit ding ham atin, Yuri in henge kachanu hi nilhum kei kaumpi ding, akom anai a, lhagao hung ho kanodoh ding ahi. Seowoo in tua kipat lhagao muthei tahih ve tana atin ahile, Saman nu hin kahepoi atin, Yuri in ipi bola nahet lou ham? Kakilena ding phat hila kasimsim jengin, kachena ding phat hila anai cheh cheh jeng tan. Lhagao ho amuthei tapoi ti chu kahet chet ngai hi chu me atin ahile, Saman nu in, mi lhagao muthei jongle ipi asetna um ham, nang jong mithi lhagao nahi chu me atin. Yuri in ipi kasei e, ahilou lou sei hih in. Seowoo in lhagao amuthei ahile ipi ti ding ham atin ahile, Saman nu in kei bang bang hung hi ding ahi atin. Yuri in Saman ahung hi ding vang kanom mong mong poi ati tai. Hyun Jung achanu puiyin school a chun agachen ahile, Yuri toh hin akitoh kha chan in, chapang teni chu ahin pui lhon in, a restaurant a hin akihoupi tai. Hyun Jung in, na natoh a, pick up helper a napan a, nachanu nakimupi ji hi nakipa ham atin ahile, Yuri in henge atin. Hyun Jung in ajeh le thudih neiseipeh in, ipi bola nathi kit ding ham atin. Yuri in pona tah in achanu chu ave in, kei jeh in Seowoo in mithi lhagao ho hi amu thei je atin ahile, Hyun Jung hin atahsan mong mong pon, Yuri in, kei jong mithi lhagao kana hi chula atin ahile, Hyun Jung in, kahung mo hin doh in imacha kahepoi nati hilou ham atin, Yuri in, kei jong mithi lhagao in kum 5 lang kana um in, hiche sung chun Seowoo hi kana umpi jinge atin ahile, aloinu hi atija lheh jengin, Yuri in, kei jeh in kachanu in mithi lhagao ho amu thei jin, hiche amu theina lou ding bou hi kangaito ahin, nang jong minu khat nahi jeh a thil ho hi nahetthem ding katahsan e, kachanu hi imacha kabolpi aumpoi tin akap tan, aloinun jong apona valin guhthim chan akap e. Min Jung in a fridge ahondoh ahile, asunga chun neh ding ana dimset in, Yuri in akoi ahi ding chu ahetai. Ama dudu ding hi Yuri in anu hi ana hunsah ji dan ahin, anaonu hin ahin hetdoh phat hin, Kang Hwa le aman bon Bracken chu dulou a ibola nahunsah ham atin, anu in chuchu ba kei jong kalung adong e atin ahile, apa hin, amani in adulou vanga mi khat dinga achoidoh hi ding ahi atitai. Min Jung in Yuri mepoh ho chu Kang Hwa anehsah in ahile adu kei jin, Min Jung in jong ama du pen ahin pohpeh chu kipah tah in anetai. Hyun Jung in, Min Jung ahina ho hi abona nahetsoh kei ham atin ahile, Yuri in, henge, phatah in kahe e, ama hi mi phatah ahi atin, Hyun Jung in, mi phamo khat ana hile phalheh ding hija atin ahile, Yuri in, hinkho sunga hin koima chunga hin kakipah khapon, ahivangin Min Jung hi phatah a kahin umpi a kavetna hile mi phatah ahin, kahinkho lhung keiya hi kasah jou lou ding ahi tin, achanu lekhabu apeh nom jeh chun adingdoh in achedoh got tan ahile, Hyun Jung in akhamin, nathil choh ho hi fake ahi atin, Yuri in sum tampi kisenga tin ada kei jin, chupet hin Min Jung in, ju idon khom thei ding ham tin ahin phone e. Geun Sang a restaurant uva chun agalut in ahile, khat ho thum ana tou khom uvin, ama jong ati aja valin, alhaidoh jal kit in, amitlha ahisan agalut kit na ahile, ana um kit uvin ahile, ama jong hi alung adong val jeng tan, ajinu hin, nahung lut ding he, nahung lut lou ding ham atin, ama jong ati aja valin gangtah in alhaidoh tai. Min Jung in side dish nahin choipeh u chu kakipah e atin, nangni jong hin ju nadon nom ji hilou ham atin ahile, Yuri in, keini sangin nang jong nadon nom e atin, Min Jung jong chu anui aja kei jin, kavet dan in nakingaito lhon in naum khom khom jeng lhon e atin ahile, Hyun Jung in, ahilouleh nangni bouseh kadalhah lhon ding nadei em atin, Min Jung anom pon, ahideh poi, kathangset ji ahi. Kajinei jou a pat in koima kakivoppi pon, loi jong kanei poi atin ahile, Yuri in, kahet pehpeh atin, Min Jung in, ipi kasei e tin alungdong kei jin, Yuri jong chu akihetmosah in thipbeh in a beer chu adon tan, Min Jung in, nangni toh loicha hi ding hi katha anom in, ahivangin Kang Hwa hin nom asa thei ji poi atin ahile, Hyun Jung in, hetthem thei ahi atitai. Geun Sang in Kang Hwa akou jeh chun Kang Hwa jong agache in, Geun Sang in khat ho thum aum khom thu chu aseipeh tai. Min Jung in, kei kaum hi nopmo nasah lhon am atin ahile, Hyun Jung in, ibola hitia chu nasei ham atin, Min Jung in, Seowoo anu Yuri toh chun nana ki close lhon chu na atin, Yuri hi akihetmosah in thipbeh in aum in ahile, Hyun Jung in, ibola nang naum jeh a nopmo kasah ding ham? Hitia ikihou thei u hi kei jong kakipah lheh jengin, ahilouleh kakoma tounu jeh a hi nopmo nasah khat tou ham atin, Min Jung in, ahipoi mo a Seowoo nu chungchang thu kahet nom, kalungthim jeh a kasei ahi bouve. Kajinei jou hin a photo a alim bou kamu khan, Kang Hwa in la imacha eiseipeh pon, ama hi itobang mel apu dem, alunggel itobang ahi dem, mipha ahi dem, mise ahi dem ti ho hi kagelgel jengin, Seowoo nu hi ama tobang hi hiding ham tia hi kagel ahi. Nahet lou maithei ahin, Seowoo nu tahtah kahipoi atin, aban aseibe nom tapon, don taute atin, amahon jong a beer chu adon tauvin ahile, akham gam tauvin, Kang Hwa chu achuti seiset jeng tauve. Min Jung in jong ipi bola ba, engse khan ti ati ham, imacha eiseipeh poi atin, Yuri hin Kang Hwa ahina le alunggel umchan ding ho chu aseijin ahile, Min Jung in kajipa hi naha hetchil tuh vale atin, Yuri in ahin geldoh phut in, imacha kahepoi atin, kiphalam tah hin akinunghei jin ahile, Min Jung in, nang hi Seowoo nu toh nakilou lheh jenge atin, amai chu ajut in, thusim a kisei banga nu thah ho hi mi phalou ahi akiti e atin ahile, Hyun Jung in, ipi jeh inem atin, Minjung in nu thah ahi jeh uva ahi. Nu thah chu mi nu tina ahin ibola hitia chu ba sei u ham atin, akham jeh chun kho helouvin alhu tan. Yuri jong chu akham valin Hyunjung chunga chun akingai jinge. Geun-sang hila ajinu chunga hin alunghang lheh jingin ibola akivoppi ham. Yuri jong ibola pickup helper a napansah ham atin, chupet hin Hyunjung in Kang Hwa chu phone ahin bol tan. Ahet lhon phat hin gangchal in alheijal lhon in ahile, amaho thum hi in maiya hin khamthat in ana tou uvin, khat teni hi Hyunjung hi kei ahi tin ana kichu lhon e. Kang Hwa jong aga lheilut jal in, chuteni hi ipi ti ham, ibola hijat jat hi nadonsah a kham lhon ham atin, Hyunjung in kei joh hi adon tam pen kahi, Minjung hi in apui jeng tan atin, chuphat in Kang Hwa in Minjung chu akaidoh in, ache ding kon hin, Yuri jong hi phatah in hin vekol in ati tan, Hyunjung in jong henge atin, Kang Hwa teni ache tan, Yuri hin agal vetvet in, Hyunjung koma tuni vang kakipah momo nge atin, achunga chun akingai lele e. Jingkah hin Minjung potdoh dingin ahung kigongdoh in ahile, aman jong lekhabu achoh ho akoi chu ahin mudoh in, jana Yuri in alekhabu choh ahin lahdoh a, Minjung in nangin jong nachoh ham atin, Minjung in nalhep mu he ti kana seipeh ahitai atin, Yuri in Seowoo dinga kachoh ahi atin ahile, Minjung in ipi jeh in em atin, Minjung in ahetthem phat chun thil dangdang hin alep tan, Minjung in kei neipeh angaipoi, ken jong ningkum in hiti chun eilhem uvin kana cho e atin, hiche akihounau chu ageldoh in ahile ama jong anui aja kei je. Geun-sang in Minjung in adon popo le akhamse lele jengin phanam atin ahile, Kang Hwa in henge aphanai, Yuri la phanam atin, Geun-sang in jong imacha aseipon, jana ajinu toh akihou chu ageldoh in ajinu koma Yuri hi khamthei behseh lou ham kati le ijat lomlom adon a chubanga chu kham ham atin, Hyunjung in akham ahipoi, Kang Hwa ahung petna jong chu lipthat ahibouve atin, Geun-sang in nasei dan chu Yuri chun abol thu dan ham, katahsan poi, nang la nakham am atin ahile, ajinu hin avetsal phat in ama jong athip beh in, ibola ba amani kikah hi hibanga boi ham tin alunggim kei jin, ajinu toh akihou chu ageldoh in, Kang Hwa koma Yuri imacha atipoi, aphasel nai atipeh in, chuphat in Kang Hwa jong chu alung anom dom tan. Aman jong jana hi akile pet hin Yuri phanam tin anung vetvet chu ageldoh in, junior doctor khat hin soi kaina ding khat hi agape in ahile, ama hin kakai lou ding ahi, suspend a kaum ahin imacha bolpong kate atin, khatpa hin lha thum lang hung kiboipi ta atin ahile, Kang Hwa hin soi kai di chu anom momong pon. Aloipa hin ahetthem phat hin doctor pa koma chun, ken kakai thei ahile keiman kai tange atitai. Doctor pa chun hiche lekha chu Doctor Jang agavetsah in, ama bouseh akai lou ahi atin ahile, Doctor Jang hi alunggim kei jin, Kang Hwa kivetsah pa doctor pa chu agakimupin, a treatment bol hi phanam atin ahile, doctor pa in jong henge apha phanai atipeh e. Yuri nu in Kang Hwa surgery bol theilou hi agelgel in akimuto pet lhon chun, surgery nabol thei nailou ham atin ahile, Kang Hwa jong chu alungdong kei jin, Yuri nu hin ibola lungdong nahim, chulai hospital a kihung jing kei a, ipi ti jongle thusoh chu kahet soh kei ji hi chu me. Operation room a lut ding nakichat nalai ham atin, Kang Hwa in jong kiphalam tah in henge atin ahile, Yuri nu in, ken la naphatdom hitam kiti a, chujeh a chu jithah jong nanei hi chu la atin, Kang Hwa in sei ding ahet lou man in henge ati kit in, Yuri nu hin, chutile ibola nakijen lou ham atin, Kang Hwa in kei le kei themmo kakichan e atin, Yuri nu in ipi thu jeh a em atin ahile, Kang Hwa in nommo kasa vale atin thildang aseipon, Yuri nu jong hin amo hetthem jinge. Hiche kihouna lhon chu ageldoh in ahile, ama jong hin nommo asa kei e. Yuri an honna a che umlou jeh chun acho dingin achedoh in ahile, lampi a pasal khat bike nga eujal in ahung lhai chu amu phat hin, tehsepi khat atah khah ding jeh chun tehsepi chu agahuhdoh in, aman jong Kang Hwa hi gangchel in phone abol in, accident khat aum in, gangchel a emergency a dinga nana sol ding ahi ati phat hin, ama jong gangchel in a room a pat chun alhaidoh in, ajeh chu accident akiti ahile tija jeng ji ahi. Operation ana bol petna Yuri accident ato a, alap lal ho chu agel in ahile, hiche a pat a accident akiti phat le ama hi adip ana chah ji ahi. Saman nu a room a pat ahung pot in ahile, masanga pasal khat ana ding in, aman jong lungdong tah in ipi nahung bol ham atin, khatpa hin, imacha nanga kona thu kajah lou jeh a, Yuri puiya hung kahitai, atin. Amapa hin lhagao ho hi chunglanga sol theina tha anei ahi. Kang Hwa hin la noi lang hi thi dalin adal tan, masanga Yuri hospital a ahung kipolut ho chu ageldoh e. Yuri le aloinu akihou petna, aloinu koma, Min Jung koma kipana thu aseijin, aloinu hin, nahin nom mong mong lou hitam atin ahile, Yuri in, kahin nom nge hiding ham, ajeh chu, keiman kachanu hi phatseh le kaumpi jin, kakicheppi jin, atin, ama hin Min Jung umlou kah le hin achanu hi akicheppi jia, nikhat akichep pet lhona Min Jung in agalhungin ahile, Yuri hi kiphalam tah in aumin, achanu hin Min Jung koma, tuni in hiche che kakichem lhon e, tin aseijin. Achanu toh umkhom khom jeh hin ama jong ahing nom tan hinlah, Min Jung in achanu angailut hi avetna ahile akipah kit e. Tunia episode 10 isei u hichan hin ana chai taute.